Hai hai hai, siapa nih yang lagi panas dalam atau lagi sakit tenggorokan carinya segar-segar atau nyari penyegar? Saya cukup ini aja nih bunda. Maaf susah banget nih ngambil kotaknya. Ini dia, Lohan Gold. Ini produk kepercayaan keluarga saya, dan satu kemasan besar ini ada 12 kotak kecil, dan di dalam satu kotak kecil ini ada 2 potong Lohan Gold. Nah, saya hari ini mau seduh Lohanko nih bunda, karena kebetulan tenggorokan saya lagi sakit, dan nelen ludah juga suka sakit bunda. Karena semalam itu saya tuh habis makan goreng terlalu banyak, dan juga makan gorengan, makan pedas-pedas, jadi kayak begini deh. Nah, saya buka dulu ya bunda kemasan kecilnya ini, karena di dalam kemasan kecil ini ada 2 potong Lohanko. Saya mau minum 1 potong dulu, nanti malamnya baru minum 1 lagi, dan saya larutkan di dalam gelas kecil ini, dan yang saya siapkan setengah air gelas ini. Airnya air hangat ya bunda, boleh juga sih air biasa, nggak apa-apa kalau saya pakai air hangat. Ini dia warnanya itu coklat bunda, terus saya larutkan deh nanti seperti warna-warna teh kayak gitu deh bunda. Rasanya juga manis kok bunda, pasti anak-anak juga suka kok, karena anak saya juga suka, karena emang dari nenek moyang saya, dari mama saya, sampai saya juga minum ini kalau lagi sakit tenggorokan. Pokoknya kalau lagi cariawan juga pernah tuh ya bunda. Pokoknya alhamdulillah deh minum ini tuh nggak lama banget, nggak lama-lama deh sakitnya, besok-besok tuh udah sembuh aja. Nah, nggak perlu lagi deh ke dokter-dokter, cukup aja beli Lohanko bunda. Nih, ini mau larut ya bunda, saya aduk-aduk nih Lohankonya, karena kebetulan nih air panas, jadi saya nanti minumnya cuma sedikit dulu bunda. Kalau ini air hangat ya pasti saya langsung habisin 1 gelas ini. Oh ya bunda, ini bukan endorse ya bunda, saya cuma mau menyampaikan aja produk bagus ini. Pasti bunda-bunda tahu lah, kalau sudah tahu Lohanko dia dapat merendahkan panas dalam yang disukai batuk ya bunda. Nah, saya mau minum dulu. Ini dia, saya minum sedikit. Nah, nanti saya buat video yang lain lagi ya bunda. Oke, see you next video. Bye bye, terima kasih.